Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Коронавирусэн черламъёс пӧлысь ог 10 процентэз нылпиос. Вероника Ваулина тодматскиз пичи пациентъёсын ужась эмчиосын. Шаерысь шуръёсын 16 мурт быриз ни. Улосчиосмес ву вылын утён вылысь спасательёс онлайн урокъёс сётыны кутскизы. Нырысь ог-огзылэсь мӧзмемъёс вераськонъёсын буйгатӥзы, бӧрысь экзаменъёслы дасяськыны кутскизы. Удмуртиын ЕГЭ-я консультациос лэземын. Григорий Верещагинэн гожтэм кык кылбуръёс шараямын. Турнасьлэн куректонэз но Кышно быръись Петя та дырозь нокытын печатламын ӧй вал. Удмуртиын коронавируслэсь эшшо одӥгез улосчимы улонысь кошкиз. Таяз радэ кулӥз 81 аресъем воргорон. Нош оглом югдурез басьтоно ке, со огсыр возиське. Уй-нунал куспын 22 выль висись шараяськемын. 10 мурт Ижкарын, вить Игра ёросын, ньыль Дэри ёросын, кык Можга но одӥг Грах ёросын. Та ар кутсконысен 1175 улосчиосмылэн диагноззы зэмаз. 23 мурт улонысь кошкиз, нош 669-эз йӧназы. Шаерамы ковидэн черламъёс пӧлын 10 процент палаез нылпиос луо. Эмчиослэн верамзыя, пиналъёс пӧлысь тросэз вирусэз бадӟым шугъяськонъёстэк ортче. Вероника Ваулина тодматскиз нылпиосты коронавируслэсь эмъясь врачъёсын. Ольга Рысова нылпи элькун эмъяськонниысь инфекци ёзэтысь эмсузэр. 28 ар та удысын тырше. Паласькись висёнъёсын нюръяськыны дышем уж, вера Ольга. Но выль тодмотэм черен пумиськоз шуыса малпанын ик ӧй вал, шуэ. Ковидэн висись пиналъёсты солы но йӧнатоно луиз. Милемлы сразу как бы обеспечение туж умой вал, сётӥзы милемлы противочумный костюмъёс, туж умоесь экранъёс, респираторъёс. Секыт, секыт, соос уг шокало. Ужез ӝог лэсьтыны кулэ, соин ик, но дышоно, коть марлы но дышоно. Дышоно кышкандэ но ватыны, вера эмсузэр. Сюлмаськоно ачид понна ӧвӧл, матысь адямиос но пациентъёс понна. Вераны кулэ, нылпи элькун эмъяськонниысь ковидэн висись пиналъёслы 20 инты висъямын. Тулыс татчы выль вирусэн черлам но та висёнлэн тодметъёсыныз пиналъёсты интыязы. Та дыре татын ковидэн висись пиналъёс ӧвӧл. К сожалению, эта инфекция есть. Нам пока очень сильно везёт, что дети переносят не в такой тяжёлой форме, но, как показывает опыт ближайших наших регионов, дети также болеют и болеют также тяжело. К счастью, у нас пока в Удмуртской Республике таких случаев не зарегистрировано. Они протекают в средней степени тяжести. Выль вирусэн черлам муртъёсын ужась 3000 врачъёс, эмсузэръёс но та удысын тыршисьёс куартолэзе юрттэтэз басьтӥзы ни. Элькунамы оглом тыремын 126 миллион манет. Со сяна, шаерамы ковидэн черламъёсын ужась эмчиослы ватсаса юрттэт но сёто. Огдырлы улон инты висъяло. Туннэ 312 эмчиос гостиницаосын но санаториосын уло, ужазы нимаз транспортэн ветло. Соослы озьы ик сиён-юонэн наборъёс висъяло. Ватсаса витаминъёслы 2000 манет тыр сертификат сётӥське. Валамон, ваньмыз та бадӟым юрттэт, шуэ Ольга Рысова но. Эмсузэр но тыриськонэз басьтӥз ни. Но коньдон бордын ужпум ӧвӧл, шуэ, валтӥсез мукет. Нырысь ик асьтэз асьтэды утьыны, президентмылэсь кылзӥськоно верамзэ, самоизоляцие но пукыны кулэ, висёнэз медад куты шуыса. Ну, шумпотыса мед улоз адями, висьытэк, шумпотыса. Каждый минутэз, каждый нуналэз капчиен мед ортчытоз шуыса. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Нош Лена Слесарева дано доноръёсын тодматскиз, соосты Ижкарын пусйизы. Гадьпусэз ньыль мурт басьтӥз, котькудӥз соос пӧлысь вирзэ 100-лэсь ятыр пол сётӥз. В этот день мы награждаем активных доноров, которые за прошлый период сдали больше всех кровь и плазму. Такие бывают три-четыре человека, пять максимум. И сегодня они тоже здесь. Вир сётонъя элькун станциын дано донор нимен пусъё. Соос пӧлын Ольга Галимова, кышномурт 20 ар куспын 150 пол вирзэ сётӥз ни. Решила попробовать, когда мне было 18 лет. Ну, с тех пор так и сдаю. Как-то вот уже без этого, уже как в привычку вошло, что надо сдать кровь. Вдруг кому-нибудь пригодится. И иногда с работы трудно очень уйти, ну вот. Ну, уходим и сдаём. То есть всё равно найти время? Конечно, найти время надо и нужно. Туннэ вирзэс сёто эмчи-волонтёръёс но. Ас мылкыдъёс врачъёслы оштолэзьысен юрттӥсько ни, табере юрттыны мылкыд каризы висисьёслы. Волонтёръёс туж бадӟым уж каро, милемды юртто. Соос каждый аре Всемирный день донора ке луэ, соос ваё сьӧразы трос пиналъёсыз. Ну, кинлы 18 арес тырмемын ини. Вот. Ми соосыз туж возьмаськомы. Ведь со туж бадӟым уж, кин ке хотя бы одӥг пол аре сётэ аслэсьтыз вирзэ. Нунал ӵоже станцие 80 пала доноръёс вуо, но вируслы луыса вир сётыны табере азьвыл гожтӥськыса гинэ луэ. Татын, валамон ни, возьмало тазалыко адямиосты гинэ. Но соослэсь но вирзэс уже кутон понна сое ӧжытсэ кык пол сётоно. Акци улсын одӥг нунал куспын 50 литр пала вир но плазма люканы луиз. Лиана Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». 20-ысеныз 120 пала вузкаронниос ворсамын луыны быгатозы. Ваньзы соос улон коркаосын яке соос бордын пуктэм ватсэтъёсын, пристройёсын интыяськемын. Таӵе кафе-нергеосты калыкын соосты наливайкаос нимало. Ворсан сярысь катчектос дасямын Кун Кенешын. Парламентын пусъё: ӵемысь наливайкаослэн ужзы нуназезэ вузкаронни сямен радъямын, нош ужзэ общепит но отын 20-ысеныз гинэ вузкаризы. Выль кат кык нимо пумо ужан ӧрез уретыны кулэ. Со сяна, кафе-нергеослэн быдӟалазы но пусъемын луоз. Соос 50 квадрат метрлэсь пичигес ке, общепит ӧрын ужаны. Озьы бере, 20-ысеныз вузкарыны уз быгатэ. Депутатъёс катэз куинь толэзь пала дасязы. Со мерлыко лыдӟонъёсты но ортчиз, сое эскерыса потӥзы ужбергатӥсьёс но. Катчектосэз эскерыны чакламын Кун Кенешлэн матысь сессияз, со 23-тӥ инвожое ортчоз. Онлайн урокъёс сётыны кутскизы спасательёс. Таӵе амалэз соос куто ву вылын адямиосты утён вылысь. Мугъёсыз вань. Туннэ нуналлы шаерысь шуръёсын куать адями быриз ни. Берлоез шуэрес учыр та нуналъёсы Волжкаын пусъемын. Ньыль пияшъёс выж вылысь шуре тэтчазы. Одӥгез соос пӧлысь зымиз но ву улысь ӧз поты. Солы юрттӥз арлыдо воргорон, бӧрысь вуизы спасательёс. Через 15 минут они уже были там на месте. Но тем не менее, если бы очевидца не было рядом, всё равно время бы ушло на выяснение обстоятельств, на прибытие к месту утопления, на извлечение. А там речь шла о минутах. Сотрудники скорой помощи проинформировали вот спасшего молодого человека, что если бы ещё минута, то он бы уже не выжил. Поэтому спасатели не всегда могут успеть к месту происшествия вовремя, несмотря на то, что они действуют очень оперативно. Александр Козыревез кун наградаен пусъёзы, нош пияшлэсь анай-атайзэ административной кыл кутон улэ кыскозы. Мием тазьы ик анай-атайёслэн пиналъёссэс чакламтэзы шуэрес учыръёс дорозь вуттӥз. Ву вылын куать нылпиос быризы, туэ но куать. Но ваньзы будэ вуэмъёс, витез соос пӧлысь кудӟемын вал. Спасательёс адямиосты утён вылысь выль алон амалъёсты ужазы кутыны кутскизы. Табере соос ВТС-ысь мерлыко герӟетъёсын онлайн урокъёс сёто. Удмуртиысь колледжъёсын но училищеосын экзаменъёс кутскизы. Туэ 600 выпускникъёслэн йылпумъясь эскеронъёссы секытэсьгес луозы. Уго соос теориез сяна басьтэм ӧнерзыя асьсэды возьматыны но быгатыны кулэ луоз. Здравствуйте. Добрый день. Администратор Надежда. Чем я могу вам помочь? У меня был забронирован номер, я бы хотела заселиться сегодня. Студентъёссы асьсэлэн дышетӥсьёссы уг, вузъёсысь педагогъёс но уж сётӥсьёс дунъяло. Туэ таӵе амалъя экзаменъёсты 600 егитъёс сётозы, нош вуоно арын ни вань училищеосысь но колледжъёсысь студентъёс. Со понна нимысьтыз площадкаос кылдытоно. Луонлыкъёс вань, пусъё дышетонъя министерствоын. Нош эскеронъёсты ортчем студентъёс дипломен ӵош компетенциосъя паспорт но басьтозы. Со юрттыны кулэ уже интыяськыку. Нырысь ог-огзылэсь мӧзмемъёс вераськонъёсын буйгатӥзы, бӧрысь экзаменъёсы дасяськыны кутскизы. Светлана Добрякова Сьӧлта ёросысь Выль Монья дышетсконниысь пиналъёслэсь ЕГЭ-я нырысетӥ консультацизэс адӟиз. Тодады вайытом, соос та арня кутсконысен лэземын. Сьӧлта ёросысь Выль Монья школаын 11-тӥ классэз йылпумъясьёс карантин бере нырысьсэ адӟиськизы. Куинь толэзь соос доразы ас понназы дышетскизы. Школаез йылпумъянзы но огыр-бугыр луиз. Ог-огмылэсь туж мӧзмим, шуо. Соин ик пумиськем беразы валтӥсь вераськонзы дорын пукемзы сярысь луиз. Собере ини огъя кун экзаменъёс. Али консультациос лэзизы карыны, и со вообще непривычно сыӵе. Малы ке шуоно, ми сокем ум адӟиське, и как будто первый раз тон вуи школае выльысь дышетскыны. Мон оскисько, выпускноймы луоз июльлэн пумаз шуыса, и ми отын чежатском. Выпускникъёс туэ татын куать кузя. Ваньзы шаерысьтымы вылӥ дышетсконниосы пырыны малпало. Но со понна ЕГЭ-ез усто сётыны кулэ. Экзаменлы дорын дасяськыны секыт йӧтӥз, шуо. Тазьы парта сьӧрын дышетӥсен йыре умойгес кыле. Нырысетӥез консультацизэ ӟуч кылъя. Времени ещё много, они, думаю, что успеют подготовиться. Сейчас делаем упор на сложные задания, которые есть в заданиях ЕГЭ. Дышетӥсьёс оско: пиналъёслэн азязы вузъёсы пырыны нокыӵе могӟетъёс уз луэ, ЕГЭ-зэс умой сётозы. Кылем арын йылпумъясьёс но, кылсярысь, ваньзы вылӥ дышетсконниосы пырыны быгатӥзы. Малпамъя, наверно, со туж туэ секыт луыны кулэ ӧвӧл, малы ке шуоно, 160 процент бюджетной интыос усьтӥськизы, и мон малпамъя, кин ке мылкыд кароз высший учебный заведениосы пырыны, соос ваньзы быгатозы. Соослы ӧз усьтэмын, мае быгатӥм, ми соослы сётӥм. Мария Бурковалы ӟуч кыл, математика, биология, химия тодметъёсъя экзамен пыр потоно луоз. Со уж кагазъёссэ кык вылӥ дышетсконниосы сётыны малпа. Мон ӧдъясько поступитьтыны УдГУ-е, отын биохимический факультет, дышетӥсьлы либо биология, либо химия. ГГПИ, отын логопед. Мынам братэ туж урод вераське, со понна мон ӧдъясько отчы поступитьтыны. Мар бен, мед удалтоз выпускникъёслы. Туэ соослы трос сюлмаськонъёс пыр потоно луиз. Ай соос азьпалан но вань. Тодады вайытом, нырысетӥез огъя кун экзамен 3-тӥ пӧсьтолэзе луоз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Григорий Верещагинэн гожтэм кык кылбуръёсты шедьтӥзы тодосчиос. «Турнасьлэн куректонэз» но «Кышно бырись Петя» та дырозь нокытын но печатламын ӧй вал. Одӥгез «Турнасьлэн куректонэз» шуса нимаське. Чебер куазе малы жобаськод, турнан турынме тазьы сисьтӥськод? Лэчыт кусоен жадьтэк мон турнай, зурод пуктыны дыраз ик малпай. Кылбуръёсты шараяз историяя, кылъя но литературая институтысь тодосчи Леонид Ившин. Со но аръёс ӵоже Григорий Верещагинлэн ӟуч-удмурт кыллюкамез бордын ужаз. Чапак рукописьлэн пумаз кылбуръёс но гожтэмын вал. Но тодосчи пусъе, али шуг вераны, Верещагин соосты ачиз гожтӥз яке берыктӥз. Туж шӧдскымошо кылбур кышно бырись Петя сярысь кыӵе ке. Ку, Петыр, кышнояськод, ма гуртысь кинэ басьтод, тон пересин луиськод, 10 арсын ик кисырмод. Кузь луоз соку тушед, муйыкед пурысьталоз, йырвылад но йырсиед муйыкед кадь шӧтэммоз. Ватсалом на, талэсь азьвыл Григорий Верещагинлэн чеберлыко произведениосыз нимысьтыз книгаен поттэмын ни вал. Та кылбуръёс отчы ӧз пыре. Кенешемын, соос ӟуч-удмурт кыллюкамлэн ватсэтаз, приложенияз пыртэмын луозы. Словарь мынӥсь ар пумын потыны кулэ. Грах ёросын бюджет учреждениосты толлы дасян понна 1 миллион манет висъямын. Нырысь ик саклык тылпу потонэз алонъя сӧзнэтъёсты тупатонлы но кышкытлыклэсь утиськонлы. Кызьы школаос пуктэм ужпумъёсты быдэсто, комиссия эскеронъёсын та нуналъёсы вуылоз. Дась луыны кулэ культура юртъёс но. Клубъёсы пыртӥськом пожарной сигнализация, как клубе пыртӥськом, собере по предписаниям вошъяськом ӧсъёс, соответствие мед луоз шуыса, электрикаосыз ревизировать кариськом, дасяськиськом, чтобы безопасность мед луоз прежде всего клубъёсын и образовательный учреждениосын. Приёмка лэсьтӥськом 19-20 июня. Куинь выль но ньыль рос-прос выльдэм клубъёс. Таӵе ужъёс чакламын туэ Удмуртиын «Культура» йӧскалык ӵектосъя. Но лулчеберет удысын воштӥськонъёс уногес луозы. Уго шаерамы куинь пумо федерал программаосъя уж мынэ. Клубъёсты выльдыны уксё висъямын элькун бюджетысь но. «Большой ремонт» программая отчы лулчеберетъя 12 юртъёс сюремын. Быдэсак басьтӥськод ке, 40 культура юртлэсь тросгес туэ асьме элькунын ремонтировать каремын луоз. Куд-ог объектъёсыз ми одӥг аре пырыса шатрак кариськом но йылаз-пумаз вуттӥськом, а куд-ог объектъёсыз кык-куинь арлы кысконо луэ, малы ке шуоно, ужан кутскиськод но эшшо кыӵе ке но выль малпанъёс, яке выль кыӵе ке но ужъёс кылдоз. Кез ёросысь Кулига черкогуртын, чапак отын Кам шурлэн кутсконэз, выль черк ӝуто. Со дун сьӧлыктэм Александр Свирскийлэсь нимзэ нуллоз. Та святойлэн лымсемен мудорез сылэ Кез черкын. Бӧрысь черкез усьтэм бере сое Кулигае ваёзы. Кулигаын пулэсь лэсьтэм черк 20-тӥ даурын ӝуаз, али татын вӧсяськон корка гинэ сылэ. Нош 2016-тӥ арын Александр Свирский нимо выль черк ӝутыны кутскизы. Ваньмыз та калык юрттэмен пуктӥське. Вӧзаз купель, пылатон чан лэсьтыны малпало на. Та дыре валтӥсь ужъёс быдэстэмын ни, кылиз на черклэсь куползэ лэсьтыны. Арлэн пумаз, коньдон луиз ке, черкез усьтозы. Юрттэт вань мылкыд карисьёс сётыны быгато. Тӥни ваньмыз. Выльысь пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.